Aydın'ın alpleri, ipeğe sarılı pusat gibisiniz. Dışınız asalet, içiniz kor ateş. Maşallah, maşallah. Bunlar nedir oğul? Tekfur'a hediye edilecek pusatlardır babam. Osman, bu obada pusat dedi mi akla sen gelirsin. Bak bakalım, dostumuz Tekfur Yorgopulos bu hediyelerden memnun kalır mı? Kabzasını kavrayıp kalesine dayanacağımız pusatları ayağına hediye diye götürürüz. Neden memnun kalmasın Dündar Bey? Dündar Bey, Dündar Bey. Kayıdan gayrısı bizim için eldir. Ne olur ne olmaz. Ben de sizinle geleyim diyorum. Ne dersin? Bir elimiz de obada kalsın Bamsı Bey. Sen burada kal, hazırlıkları bitir, obaya da göz kulak ol. Eyvallah Dündar Bey. Gayrı, yola revan olalım. Haydi. Allah'a emanet olun. Tez gidip tez dönün inşallah. Sulh da, ticaret anlaşması da tam istediğimiz gibi oldu Tekfur Yorgopolos. Ancak kervan baskınları için ödenecek tazminat kabul edilemez. Sen merak etme Kalonos. Hiçbir güç bana o maddeyi mühürletemez. Buna hiç şüphem yok. Her ne kadar bu anlaşmanın tohumları Ertuğrul'la atılmış olsa da kardeşi Dündar işi bitiren kişi olmak istiyor. Tabii ister. Bu anlaşmayla herkese gücünü göstermek istiyor. Tanrı'nın izniyle güçlü olan hep biz olacağız. Bu, sevgili kocamı koruyacak olan bir tılsım. Sen benim yanımda olduğun sürece hiçbir şey bana zarar veremez. Çok şanslı bir adamım. Biz yine de tedbirli olalım. Ya, dün geceki yıldızlar içimi kararttı ya. Belki boş inanç diyeceksin ama huzursuz oldum işte. Sen beni merak etme Sofya. Bitinya'nın en büyük savaşçısı olan komutan Kalanos beni koruyor. Kayılar geliyor efendim.
Tekfur Hazretleri! Hoş geldiniz Dündar Bey. Hoş gördük Tekfur Yorgopolos. Prenses Sofya. Kain'in yiğit kadınları sizler de hoş geldiniz. Kalemize şeref verdiniz. O şeref bize ait prenses. Keşke bu güzel günümüzde Ertuğrul Bey de burada olsaydı. Bu sevinci her şeyden çok ona borçluyuz. Oyunumuz başlıyor! Ertuğrul! İstediğin bensem Tekfur, işte karşındayım. Bugüne kadar ne sen benden korktun, ne de ben senden. Artık bu işi bitirelim. Artık yeter! Bitsin bu savaş! İsterim ki aramızda itimat olsun. Ahalimin karnı tok, Sırtı pak olsun! Kanımızın son damlasına kadar savaş dedik. Şimdi de sulh diyeceğiz. o halde kardeşim Dündar ile birlikte aranızdaki sulhü pekiştirin. Ben de o vakit Konya'ya. Döndüğümde bu anlaşmayı güzel bir şölenle kutlarız. Tekfur Yorgopolos, sen şerefli bir adamsın. Kılıcın kadar aklın da keskin. Ertuğrul Bey'e gelince onun yiğitliğini tüm Bitinya bilir. Aç görse doyurur, çıplak görse donatır. Borçluyu borcundan kurtarır. Müslim, gayrimüslim ayırmaz, gözetir. Ertuğrul Gazi ve evlatlarının dostluğu yaman, düşmanlığı ziyandır. Tekfur'u koruyun! Ateş! Ateş tek düzeni! Ateş tek düzeni! İhanet bu, ihanet! Senin kalen, senin askerlerin. Böyle bir ihanete nasıl izin verirsin? Sen kimin köpeğisin ha? Kimsiniz? Konuş bakalım. Konuş dedim.
bizim içine. Osman Bey. Fitne bu kalenin taşlarına kadar sinmiş kardeş. Herkes iyi mi? Sayende herkes iyi Osman. Çok şükür. Bu çakalların ardında kimler var öğrenmezsek hepimize uyku haram bilesiniz. Bugün değilse bile er ya da geç attıkları ok hedefini bulacaktır. Bitinya denen bu zorlu uçta bu kadar vakit nasıl kavi, nasıl güçlü kaldım bilir misin Nizamettin Efendi? Her daim koklayarak. İyinin de kötünün de kendine has bir kokusu vardır. İster iyi ol, ister kötü. Mutlaka bir kokun olmalı. İmde. Anlat bakalım nedir ahval? Kayılar kaleye gittiler Alişer Bey. Belli ki Tekfur'la anlaşacaklar. Tekfur şartları kabul eder mi dersin? Hediyelerle yola çıkmışlar. Rumlar da eğlence için hazırlık yaparmış. Bu topraklarda yazan kalem de benim, yazılacak kağıt da benim. Ben olmadan o anlaşmanın hiçbir değeri olmaz. Yeni pazarın gücünü kıracak bu hamle. Eğer anlaşma sağlanırsa Söğüt pazarının değeri artacak. Belli ki dengeler hassaslaşıyor. Ama unuttukları bir şey var. Ben hangi kefedeysem terazi o tarafa geçer. Zohre Hatun. Yaşanan bu elim hadise beni deriden sarstı. Ya ne kadar özür dilersem az. İçinde bulunduğunuz halden elem ve mahcubiyetle çıkamazsınız prenses. Yaşananlar gerçekten sarsıcıydı. Ya Kuluca Hisar Kalesi'nin ihtişamına yakışmadı. Kaleniz pek yaman. Lakin belli ki kapıları zayıf. Kilit içeriden açılmasa bu felaket dışarıdan gelmezdi. Yorgopoulos en hızlı şekilde kapıyı açan hainleri bulacaktır. Yiğitliğiniz ve savaşçılığınız sayesinde sevgili kocam hala hayatta. Bunca zamandır boşuna kayıları ovup durmuyormuş. Yerimizde kim olsa aynını yapardı. Sulh ve dostluk bunu gerektirir. Zaten bu yüzden burada değil miyiz? Sulhun da dostluğun da önünde engeller vardır. Bugün yaşananlar bize bunu göstermiştir. Bu saldırı yalnız Tekfur'a değil, Erim'e de yapılmıştır. Dediğiniz gibi hainler tez vakitte bulunur inşallah.
Yoksa bunun ardını ne Dündar Bey ne de ben bırakmam evelallah. Özürlerimi kabul edin Dündar Bey. Neden kabul edeyim? Tekfur Yorgopolos. Ben ne kadar mahcup oldum. Özürlerinizi kabul etmem için evvela canımıza kastedenin kim olduğunu bulmanız icap eder. Emin olun onların kim olduğunu en kısa sürede bulacağım. Anlaşmayı yapmakla birilerinin ayağına fena bastığımız belli Dündar Bey. Az kalsın can veriyorduk. Hangi yüzle anlaşmaya ait sözleri tutacağınızı söylersiniz? Dahası bir türlü mutabık olamadığımız, ötelediğiniz şartlar ne olacak? Eğer bana olan güveninizi tazeleyecekse o şartları da kabul etmeye hazırım Dündar Bey. Tekfur Yorgopolos. Emin misiniz? Böylesine önemli bir kararı bir anda almak sizce ne kadar doğru? Doğru olan bu Kalanos. Bu iş bugün bitsin. Bitsin ki kayılar dostluğumuzdan şüphe etmesin. Sen ne dersin Gündüz Bey? Bugün burada hayırlısıyla bu iş bitsin derim Dündar Bey. Ertuğrul Bey döndüğünde şöleni bizim obada veririz. O vakit bir an evvel anlaşmayı bitirelim. Buyurun masaya geçelim. Ya tacir kervanlarının tazminatı meselesi ne olacak? Bunlar çok ağır koşullardır. Bu iki taraf için de geçerli komutan Kalanos. Kimin topraklarında bir vukuat olursa tazminatı o öder. Kervan baskınlarından sonra haydutlar sınırı geçip izini kaybettirir. Tazminat hepimizin belini bükecektir. Kabul edilemez Gündüz Bey. Elbette kabul edilebilir komutan Kalanos. Osman. Nasıl Osman Bey? Haydutlar sınırı geçip canlarını kurtardığı için pervasızlar. Söyleyeceğiniz her söz benim için kıymetlidir. Sözlerinize devam edin. Hudut ötesine geçip hesabı kesmem için bana yetki verirseniz, haydutlar kaçacakları yeri olmayacağını anlayacaklar. Böylece aranızda tazminat meselesi diye bir mesele de kalmayacaktır. Bu kadar mı güvenirsin kendine Osman Bey? Ne kadar mahir olduğunu gösterdi bugün. Ne dersin Dündar Bey? Yeğenin Osman haksız da sayılmaz. Yeğenim iyi düşündü. Lakin bu yol hem tehlikeli hem de güçtür. İz sürmek, haydut peşinde günlerce koşmak herkesin harcı değildir. Bu vazifeyi sana verirsek altından kalkabilecek misin Osman Bey? Sınırlarımızı hiçe sayacak bu durum kabul edilemez Tekfur Yorgopolos. Bu yetkiyi yalnızca bana bağlı olan kaya alplerine ve vazifelendirdiğiniz bir komutana verirseniz, Kalanos'un da kafasında hiçbir sual kalmaz. Madem Dündar Bey de onay verir, o zaman ben kendi sınırlarım adına izni sana veririm Osman Bey. Komutanın kim olacağını da en kısa sürede belirleyeceğim. Bunu aynı zamanda bugünkü yiğitliğinin bir nişanesi olarak gör. Eksik olmayınız Tekfur Yorgopolos. Sınır ötesine geçen haydutları takip için Bağışlayın efendim. Affedin efendim.
Efendim bağışlayın. Yaşlı bir tekfuru öldürmekten bile acısınız. İlmek öldüğüm suikast planlarımı, becerisizliğinizi berbat ettiniz. Suikastçı öldürmeseydin Osman her şeyi öğrenebilirdin Megala. İşte o zaman Efendi Yanis'e hiçbir şey açıklayamazdık. Şimdi en iyi adamını onun peşinde tak. İlk fırsatta gazabımızı tatmalı. Sakın Osman'ı hafife alma. Alelade biri değil. Mutlaka bunun bedelini ödemeli Megala. Osman. Osman sen ne ettiğini sanırsın? Ne etmişim abi? Osman. Bizde pusatı er tutar, sözü büyük söyler. Emmim dururken araya girmek de neyin nesi? Sözün eri yerinde söylenendir abi. La havle. Canına susadığına mı yanayım, haddini bilmezliğine mi? Bir de geçmiş karşıma hala laf yetiştirirsin. Uzatmanın lüzumu yok. Size afiyet ola. Orhan sen burada kal. Emrin olur beyim. Aybars benimle gel. Pek güzel olacaksın kına gecende Burç. Aybars'ın da pek beğenecek. Sen çadır bezi giysen de beğenir o. Bir gün Osman'la senin de düğününü yapacağız Aygül. Öyle mi dersin? Öyle derim tabii. İşte o vakit ben de senin için elekli un, kalburla da su taşıyacağım. Allah bize de sizinki gibi bir mutluluk nasip eder inşallah. İnşallah. Her şeyi mahvedecekler. Altın üstü gözleri gibi kalplerini de mühürlemiş. Emmimle ağabeyim anlamazlar. Bunun ucundaki fitneyi görmez olmuşlar. Kim cüret eder bu işi Osman Bey? Kimin cüret ettiğinin ne önemi var Aybars'ım? Kayıların bahtı akrebin kıskacında yoğrulmuştur. Her daim tehdit altında olduk. Her daim teyakkuz. Bu topraklarda büyük bir cenk yaşanacak. Bunu iliğimde, kemiğimde hissederim. Asla unutmayasın. Bu savaşı güvercin gibi teyakkuzda olanlar değil, kartal gibi, şahin gibi taarruzda olanlar kazanacaktır. Hayallerimizden bir devlet çıkacak. Bir devlet. Dündar beyleri duydum. Sulh derler. Sen bu kargaşada bir devletten bahsedersin Osman Bey. Gayrı bize uyku haramdır Aybars'ım. Bıldırcın sülün avı bitmiştir. Gayrı
kelle avı vaktidir. Bu herifler de kimdir Osman Bey? Fitne kaleye sığmamış hayvansın. Fitne kaleye sığmamış. Ya Allah! Su hayvansın. Sen sol cenahtan, ben sağ cenahtan. Haydi Allah! Haktır Allah! Hay Allah, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Kına elbisesine kan düşmesi uğursuzluk getirir derler. Heyecandandır Burçin'im. Hem hayra yormak lazım. Sen hayır düşün, hayır olsun. Bugün senin kına günündür. Aygül, hala dönmediler. Sen onları niye dert edersin? Hele biz seni en güzel şekilde hazırlayalım.
Bak seni görünce aklı uçacak Aybars. Allah'ım, Aybars'ımı koru. Yakalayın o Türk'ü! Gelin bakalım çakallar. Tekfur'un karşısında Osman'ın teklifine karşı çıksam aramızda husumet var, ikilik var sanacaklar. Bu Osman kafasına ne eserse onu eder. Osman esiyorsa sana gürlemek düşer. Yoksa bu başı boş hareketleri bir gün obamıza şer getirecek beyim.
Destur var mı emmi? Gelesin Gündüz. Emmi, Osman'dan da Aybars'tan da haber yok. Hala dönmemişler. Hemen şerre yormayasın Gündüz. Emmi, içim hiç rahat değil. Bamsı Bey'in haberi var mıdır Gündüz? Yoktur emmi. Alplere söyle tez yola koyulsunlar, etrafa dağılsınlar ve onları bulmadan gelmesinler. Emrin olur emmi. Yardıma ihtiyacı olabilir. Çok vaktimiz yok. Yaşıyor. Çıkarmamız lazım. Çamurdan çıkarmamız lazım. Çek. Hadi oğlum çek. Hadi çek. Aferin. Aferin oğlum hadi. Hadi. Hadi oğlum. Aferin sana. Çek. Hadi. Çek. Hadi oğlum hadi. Hadi. Aferin oğlum. Çek. Çek. Hadi. Hadi oğlum. Çok vakit kaybettik. Gitmemiz lazım. Kendine geliyor. Yardım et, taşımamız lazım.
gitmemiz lazım artık. Hadi. Ayvaz! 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 Ey maşallah. Gel hele gel. Gel. Gelesin hele. Ay, gelesin hele. Gelesin hele. Ben sizi incitmek istemem. İncitmek istemem ben sizi. Lakin sizi Allah yoluna kurban Ayvars'ımın düğün toyunda Alplara ikram etmeyi dilerim. Oy. Oy. Haydi. Haydi. Sayın bana bismillah. Oy. Ay maşallah. Hem ben size minnet duyarım. Allah sizi kurban edelim beyi bize vermeyeydi. Halimiz nice olurdu. Daha böyle kendi öz bıçağımızla öz balamızı kesip Allah'a kurban etmek kolay mıdır? Kolay değildir elbet. Kolay değildir. Hem sen o hikayeyi bilir misin? Anlatsam dinler misin? Dinle o vakit. Dinle. Oy.